Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa. Sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan min rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat jabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ay ana haqiqun. Haqiqun ay ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun niku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun niku sing wajib sing napa sing hak. Jadirun tegese layak utawi napa berhak. Ala Allah akula en yen to orang ucap sapa ingsun. Bi Allah akula kelawan yen to orang ucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah. Kok ngatas nama Allah. Ilal haq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atina ing diam siji qira'ah bitas di dilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah akula ala wahi ilal haq. Jadi boten haqiqun ala Allah akul tapi haqiqun alayya. Fahakikun mongko te dawuh hakikun mubtada. Khobaru kang utai khobare mubtada iku anu amalan perkara bak dawuh sausian. Kau dijik tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin lan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Firaun makya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Firaun iku istabadahum iku memperbudak sapa Firaun gum ing Bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fa'ti mongko nekakno sira biha kelawan ayat ingkun talamun ana sira nasodikin setengah saking wong sing jujur kabeh sira ing dalam ayat. Fa'al kau nglempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faidan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku suban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa nazala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa. Akhroja. Tegese ngetokno sapa Musa ing yadahu mince bihi saking sakune Musa. Saku utawi napa sak utawi napa. Faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih. Zatu su'ain tegese duweni sinar. Duweni cahaya duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali. Khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah bedok alaihi ing atase Musa minal udmat sing warna kulit sing penyakitan yang memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-malau sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ing kaum Firaun saking kaum Firaun. Inna hadza sak temene ikilah Musa iku lasahirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadalah safirun alim iku min qauli fir'auna saking pengucape Fir'aun nafsihi ya wadene Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun oleh ngucap Fir'aun mek sak kaume idem sama ala sabilit tasyawuri ing atase dalan musyawarah. Yuridu ayyukhrijakum min ardikum fama ta'murun. Yuridu ngarepno sapa
Musa nggih. Cara pandang Firaun yuri itu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Pada mongko ing apa tak nuruna perintah sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun, arjihu akho. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akho lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsilan nugasno sira. Nugasno jenengan Firaun. Maksudnya ini kilmada ini ing dalam pira-pira kota. Hasirina hale wong sing napa nggih. Cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Firaun biku lisahirin lan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Firaun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu a inna lana al-ajran in kunna nahnu ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Qalu padha ngucap sapa saharatu Fir'aun a inna lana ana ta iku kedue kita al-ajran ana opah. Imbalan. In kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibina sing menang kabeh. Ditahqiqil hamzah den lan nahqiqno hamzah lur a inna wa tasilisaniyati lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alifin rumah antara hamzah den alal wajh ning atase wajah lur. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am ya kowe entuk kompensasi untuk opah untuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan satamne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing parek kabeh. Kalau padha ngucap sapa Sahara. Ya Musa ima antu dia ana kalane yen to numibakno sira, utawa memulai sira, numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulkin niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara anak kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin. Bitak di ilqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno Sahara. Tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila izharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falama alqa mongko sumangsane padha numibakno sapa Sahara tu Fir'aun. Hiba lagu ing pira-pira tampar-tampare atau tali-taline Sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate Sahara. Saharu mongko padha nyifir sapa Sahara ayunan nas. Ing pira-pira mripate manusa. Sarrafu ha tegese padha mbelokna sapa Sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas. Tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastar habuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa Sahara hum ing kaum maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa Sahara hum ing anas haitsu khayyaluha sekirane iso mengkhayalkan maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa Sahara ing ayunan nas dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular-ula tasa ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulan padha teka sapa Saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa aukhina lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi aso yen to numibakno sira aso ka ing tongkat sira. Fa idan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihtaen lan buang salah sini tak loro fil asli ing dalam asli ini. Etap tali utik sing nguntal apa aso Musa. Mak ing perkara yak fiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men. Ayu kalibuna bikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitam wihim sebab napa jenenge ngelahi utawa sebab rekodayane Sahara.
Fawako amongko tumibo, mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener. Sahabat atau tetap apa hak wa lan pertewa apa hak. Wa batalan dadi batal, dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara ngasih sangi sihir. Fagulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun bisi Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Gunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian itu sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan padha dadi bali sapa Firaun sak balane sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Musa dalil, soru dadi sapa Firaun. Pangkola bulan dadi bali sapa Firaun wa kaum sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Firaun dalilina khalina kabeh. Wal kialan tumiba sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir sajidina khale sihir kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanah iman kita birabbil alamin kelan pengirane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pengirane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing minal asa saking tongkat iku laya taat. Iku ora bakal teka apa annama syahadu, ora teka bisihir lan. Mungkin kalau terang mulai napa sing hakikun ala Allah aku la ala wahi ilal haq. Hakikun ala Allah aku la ala wahi ilal haq. Wah intine cerita ngeten sing urut intine cerita sing urut mangke sak kodiah sak kisah mangke khatamaken sak kisah tenan. Intine cerita ngeten Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala nopo keangkuhane kebesaran itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal kalau saat ini ahli nujum ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat soalnya kuat tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar nopo kerajaan. Hasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun nggih kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat nggih kekuasaan Allah delalah Musa sing dilarungkan tenggene satu peti malah kesenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar apa? Fir'aun. Mono wala-wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten iki. Beling nang tukaran di Jawa semati barang terus wae beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Gini kok kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut apa Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris-Inggrisnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria apa? Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jadi Bani apa? Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptia tukaran kalian Bani apa? Israel ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza apa min aduwi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa waqazahu wa Musa faqad alaihi qala min amalis. Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita teng ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Di Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, ya, Musa napa? Minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madian. Pulau Balen ini. Hukum teritorial, ya.
Hukum teritorial itu punah sekali, ya. Sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya, itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawas jahatil ko'anamah Madian. Dia lari sampai ke wilayah Madian. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ataini napa tadidan qala maqutuma qala ta'ala nafsi hatta isbirari au abuna syekhum kabir fataqala rumah sumata wala itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la taqaf najau minal qaumil dari. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman. Kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu menwonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang ada tidak wilayahnya ya tidak. Akhirnya Nabi Syuaib, ini itu sing cerita Quran, ini uridu an ungkihaka istabnata yahada ini ala antak jironi sama nian apa? Tidak. Soal hasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ya. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk panah ini. Jadi kayak santri, modal dengkul untuk nihir. Semacam cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku, dengan keluarganya gitu, ini anak tuh nabo menjadi fituri nabo naroko lali ahlihim kutu ini anak tuh naral ahli adik menabi kobatin aw aditu alam nadi nabo. Tidak boleh walhasil melihat satu cahaya, kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu, terus dia mau menghadap Fir'aun. Mau menghadap Fir'aun, dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita Basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan Basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lesannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede. Jadi cilik umur 4 tahun, 3 tahun itu gede. Senengane jambat jenggote Fir'aun. Wah jabar mantel loh. Nah tapi bojone Fir'aun kalah ndek seneng qurratu ainil li walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tajid apa? Parah. Maksudnya Fir'aun curiga. Masih alami cilik jambake gak wajar. Wadina jambake jenggote Fir'aun. Saya mau mantel bayine Musa gede. Nganti dadi nabi ya gede. Ali ku akhirnya Fir'aun kondo ning bojone. Ngene ae, kowe amen bela Musa. Saiki dites. Saiki jembake jarak kok alami caci. Akhirnya dites apel ambek geni. Ya, wong apel kok dibanding apa? Wawa geni bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis nalek milih apel. Wong apel gak mbek bara apa? Api. Tapi kalian Jibril tangannya Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhirnya ilate apa lidahnya terus pelo. Terus akhirnya bojone Fir'aun dolan wong apel mbek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambat digotem yo bocah wong nyatane apel mbek geni milih apa? Ngene roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan. Itu dites. Nah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risalah. Sebab itu Nabi Musa matur mengiran Pak Arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturimu dari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem. Min lisani saking lisan ingsun. Yaqahu qauli. Kok kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Jadi dia PP. Lah saking pelone dekne sadar karena lesane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsil huma yarid ayusab diguni ini apa ayukat. Jadi
Satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Nabi. Mana ning ketika ulama wong manjane pangeran Musa. Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngomong sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan gitu. Wah Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Lah berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kalau terang mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul. Ya. Saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang jadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama saja. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorry secara eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Itu Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kasus tongkat, kayak Harry Potter ini buat. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulullah min Rabbil Alamin. Ini dawai Quran bukan tafsir. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Loh. Kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Kan qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat ke Nabi Musa terjuadu, akhirnya berburu boleh tongkat. Santri-santri semua nang tirakat boleh tongkat Nabi Musa, boleh akik Sulaiman, boleh kampion untuk kusumane Sunan Sinten, kali Jogo, boleh Istanbul. Waktu wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sering golek ngoten. Wah, Gus najinan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor ate duwe sak miliar. Nah, wong penak. Wes maklan-maklan barang antik ning bilengno sirah. Wong kabare sing gagal jeneng ya jare wis tuku sak miliar. Dene numpak sepeda motor mesti liyan ora jelas. Nah, ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngetan ngulon sak rohku dadi pangeran ya. Dadi ning dunya pangeran ya. Aku ngetan ora ana pangeran, ngulon ora ana pangeran, sing dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radu pangeran, musuh pangeran lagi lahir saya. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Pangeranku sing mengerani buyut-buyutku dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut ora duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat dua saya biar.
Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya mbah-mbahnya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani mbah-mbahnya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Dan sama namen bayangno show tentang Harry Potter masalah atos ya. Jadi itu lho niku suratnya jelas sama tanglet kiai sing hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin qala lil mala'i hawalahu ala tamu. Masih tidak emosi dia ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Belum gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum dia taruh ngediam. Wah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, itu ada logika kroni. Ini bolak-balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Ata daru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhara kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa litukrijana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika warabbu abaikumul awal itu jelas Fir'aun sudah jelas tidak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia tidak Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten no Fir'aun. Yang jelas misi modelnya sendiri. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia ini kepengen jadi rasul, dia jadi anak buah. Wah, dari Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe anak buah. Nah, ngono ayo cocokkan sepakatan ngusirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran berubah menjadi logika sosial politik. Iku ata daru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa. Karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam. Kekuasaan sampean ya terancam. Jadi Musa ya, Fir'aun ya pintu. Lah tertakok ke Musa, kowe gawe misi ini kira itu krijana min ardina bisirika ya. Kowe ora dakwah lho Musa. Niatem ya itu krijana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya. Terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andaikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Majarobna alaika alaika. Mak gue ngomong kira masuk akal lah tempat aku percaya. Karena kami di sana menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan fa inni anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul. Ya terus itu hasadum min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nah aku ngakoni gue Rasul, padha karo aku dadi anak. Ya, sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal tempat ngakoni majarubna alaika kadhi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad. Ya.
Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeranku sing iso nguripno iso mate. Namrud terus qala ana uhi. Oh, cara iki mau ngono ya iso njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni sing iki tak kei penguri. Jadi, paham ya kalau anak uki, wong iki sing sitok tak pateni, sing sitok tak maringi u. Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq, saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patona. Kowe nek pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabuital ladzi sama. Maka orang kafir ini secara argumentasi kamu. Bon itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan, karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa ya zaman iku peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek klenik. Wajah adu ilmu napa? Kedik. Nah, karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'al qa'asau fa idza hiya subanu mubin. Wa nazaya dawu fa idza hiya baydun apa? Lah, karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang salah paham. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran, sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'al Musa asau fa idza subanu mungkin ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza baidu linadirin ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan, rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku, pas ayat napa. Mungkin tak peletakan di ikhwan ini nak ratus memiliki khusus pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul apa. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kasus tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah. Ya. Allah punya sunnah, kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman. Ini yang disebut dengan Quran, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini ini. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra atau surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samudan naqatan nasyratan fadlan biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwif. Ngendikane Allah setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kulo seorang mukmin,
Percaya Nabi Muhammad Nabi dadak ngenteni Nabi Muhammad itu watu jadi emas. Ngenteni Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah jadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak. Sebab itu Allah juga ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i rizqin fa ahya bihil arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan kita. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat sing rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat sing menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Kalau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama kita juga tidak mampu menciptakan langit, kita juga tidak mampu menciptakan bumi. Sama kita juga tidak mampu menciptakan Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir. Sebab itu tengene surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ini malah ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Khidir, andai kan aku melihat Arad. Majada dari keala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa mulai ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa ini. Mungkin tak pulau perasaan pulau itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allah ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku raiso gawin rokok kok panas. Ya sama, kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedahsyat. Nah ini yang sesuai dawai Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham? Ini bersampean sambung kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa sudah tongkat menjadi ular? Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada onta yang keluar dari bebatuan. Biar kelihatan ganteng. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan tamu siratan fagalamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengkel. Cara wong Jawa jo aneh-aneh bukti brengkel. Kalau wong kawin ngoten lho. Agar kowe esuk rambut sediakno kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan. Kowe berarti ra sayang aku. Jo aneh-aneh berarti rapati seneng. Umum jo aneh-aneh itu bukti rapati nopo? Nak wong seneng bukan ya apik ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja untuk analisa aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena dia Tuhan kita, dia yang menciptakan kita, dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah gak butuh aneh-aneh. Kayak pulau misalnya keramat, pulau ditawani keramat pengiran, itu pengen keramat orang. Cara pulau gitu keramat yang soal buatan gitu. Wong pulau keramat gitu tetap pengiran jenengan, buatan keramat gitu pengirannya tetap. Orang itu senang keramat atau senang keramat, gitu biasa mau keramat ya begitu, ya begitu. Pulau senang pokoknya jenengan tetap pengiran, kalau buka pulau. Mulai wiridane wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya Allah. Mantul kita tahu wiridan ya Allah anta wa ana wa ana. Itu tetap klimaks gitu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridane kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Ya wiridane Abdul Qadir ilahi anta azizun bis sama. Anta wahidun bis sama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat jadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok. Kusuma. Kalau nanti saat ini tersangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo terus gede aku kulo dari kabeh untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno rasa tuku. Lah nek wis nganggo terus ramati. Hebatnya tembun rebutan di setahun dengan buatan tetap perlu. Nah, teman tetap dari rezekinya dia mau ke urusan rezeki tapi orang urusan iman. Lo kalau sering ditakoi ya, lo gus jenengan nanti ngotot tiang ngotot buatan gede. Lo nak dimani aku gede tapi nak urusan rezeki, mangane kok kono. Kan, itu namun ngotot kan butuh toleransi. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Tak jadi kita sadar, atur setambul atau kan buatan jelas. Lah nek dene yakin iku mati mari rezekine jembar lha apa duwe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol mesti malah disimpen. Mane kula ngerti jajai wah nak jenengan gadah iki rezekine jembar ngeten-ngeten. Mun tak diambak rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang naik sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu mata. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andai kan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, yang saya saksikan sekarang sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa engkau adalah Tuhan. Nah, sama takut, aku kan makam dulu, dan dipanjang kudu begitu, senang kok makam-makaman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa, itu temanya menjadi tema klenek, sahara, tukang sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ngene lho, umat bukti nabi yo kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pengiran, terus pengirane maklumatno nak kowe nak. Au ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Jadi
ngaku pangeran sumbut temat terus teko garis mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa auta dia billahi wal malaikati napa? Qabila. Aw yakuna laka baitum min zukrufin aw tarqafin sama. Walan nu'mina liruqihi ka hatta tunazzila alaina kitaban. Ini lemah ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nah kertas iki ono mandat, nah kowe ora tuh. Terus jadi aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basaror rasul. Semua aneh-aneh. Nek nek dadi kiai di teror umat ora usah grogi. Jadi jenengan dongane mandi, dupi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal pitsudi mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran juga sempat sama kompensasi. Seneng pangeran ndak jalu aneh-aneh. Seneng pangeran gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek kalian apa? Ada. Ya dari dawuh pangeran ayat Allah sing wis dijalu aneh-aneh itu mesti parek ya ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa takwid. Satu ayat yang aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah memberi peringatan. Jadi artinya nyata. Saat tongkatnya Nabi Musa itu jadi ulo. Saat Nabi Soleh ngetokno onto ke waktu itu bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursilu bil ayati illa takwid. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak. So, harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa dimaksud jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal Allah. Wa atayna samudan naqatan siratan fadlahu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tam. Menurut saya Kala Fir'aun. Kala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, ditahqiqil hamzah dan wa idzalisan yati alfa. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana dalam sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana ing ingsun laku maring sira kabeh. Inna hadza ta'amni iki Allah dirupane perkara sona tumuhu kang agawe sira kabeh. Gu ing hadza. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh gu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu friji supaya musir sira kabeh mendatang ing ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Bareng konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ora kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna dalam makrum makartumum fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persengkongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu krijuminah apa? Allah. Repot. Ya pas tenan dari golek pengaruh. Repot. Kena logika politik gak ono ba. Ramah besonggo jadi ngerayu. Ora ono ba. Ramah juga dari golek utangan. Ya logika sudah ora ono. Dari gak ramah dari berduduk, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten niku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Montuwa tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pinter sapa niku nak ra ulama. Mana lagi ra seneng ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah juga bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Mana dadi kiai ra sati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan. Damai-damai mawar pun kuno ya, artinya ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran, ya. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, hatam,
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga. Kayak ini. Ketika adu ilmiah, Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah, dia mau ngakoni. Jadi, inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha roh. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi allamakumus. Jangan-jangan kayak bebeng lawan Musa mau akal-akalan kok dari awal dibeli Musa gurum. Innahu la kabirukumul ladzi allamakumus. Nah, repot. Dari ngajak adu kekuatan. Kayak gitu tenan dari mereka. Ya repot. Ini mau dari wong ramah. Nah, ramah dari rayu. Payah. Dari penanut kiai ke kiai kelas, bareng harus dijadi matematik mereka. Urusan politik, urusan itu kan repot. Inna hadza tak temniki ulama kronik tine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Litu priji supaya musir sira kabeh minha sange Madinah al ing penduduk Madinah. Fato fata'lamu nama kok bakal ngerti sira kabeh. Maing perkara yana lukum kang merkoleno apa makum ing sira kabeh minisange. Barang wis pola kalah, akhirnya Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. Laukot ti annae, ya, meskipun klasik, berkekuasaan kalah, ya nganggo logika kekerasan. Laukot ti annae ini bakal ngetok insun dia kum tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafin halis selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayat kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya, tangannya diketok yang tengah ya sikilnya apa? Daripada depan kok repot. Bedil teman maaf. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah yang menang bedil kok repot. Semalam soliban aku monggo langsung nyalip ingsun pemimpin kabeh asbaina halis kabeh. Kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Jadi itu perlu ditiru ini. Inna tak temen kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam di pateni jape enak. Mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Ijaz tenan. Iki maksud. Jadi diancam di pateni jape enak. Jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati, ila rabbina. Pada akhirnya kula balik teng pangeran. Malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Mbok pateni ra mbok pateni di kula tetep mati. Akhirnya iki jangan damai-damai mawon. Ada semua tadi sejarah ya loro. Repot. Ada dia orang tanam zakat jadi mati, menjadi sering susah ya. Orang nobar. Kalau pada mengucap sopan Saharatul Fir'aun, inna sak temne kita ila rabbina maring pengiran kita, badha mautina. Sausé mati kita bi ayi wajin lan endine cara kana tinempo mau. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna bali kabeh roji unate bali kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimulan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki kuwi orang ingkari sira Fir'aun minna sang. Kowe iku ora ingkar mbek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali karena ente iman sapa kita bi ayati rabbina kelawan ayat-ayate pengiran kita. Jamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pengiran amun tok masalah. Lama ja'na semangsane teko apa ayat naik kita. Rabbana do pengen kita afri kula aturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran. Sokno ditumpahkan dituangkan. Rabbana do pangeran kita. Afri kula aturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing sabaran. Inda bi lima nalikane nglakoni perkara tuwa itu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan. Di ana li Allah narji'a supaya ora bali kita kufaron hale kabeh. Wa tawaffana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimin hale sampai. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya napa nggih diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afrid alina napa
sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah terjadi betul ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afrigh alaina apa? Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringana sabar wa ta'afana muslim. Mana ekstrim semua jalur reaksi sirik. Ya tenang. Harus nyawa aja menungso. Nabe setuju rasa enggak cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afrigh alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Waktu orang malah ulang ucap soal malah tokoh min kaum Fir'aun. Nyambung di logika politik mana? Atas dari Musa wa kaumau lihat situ apa? Dia soal Fir'aun. Musa kok benar galu-galan. Itu sebenarnya menghancurkan kekuasaannya sampeyan. Waktu orang ucap soal malah sobat kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lalu mari Fir'aun diprovokasi. Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas dari ana ta ngembarno sira, tatrukun te sing ngembarno sira Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai to apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan iki. Mau pentas-pentas kok piye? Lius itu supaya merusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja ilmu qala fatika maring nentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan sira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun lagu maring aliha asnaman ing sira berhala siwaran kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuna. Ana ta ing rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbulan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum ala ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang itu. Kala ngucap sapa Fir'aun ini wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa itu bener tau orang. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampeyan. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kalau ngucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahina wa sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasdid wa tasdid abna'u min kira-kira anak-anake Bani Israil al-mauludin kang dinlahirno kabeh. Wanastahilan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita ni saum ing wadon-wadone mak Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bimblan Bani Israil ning kok sang sedurunge iki. Wae nalan satene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok guna iki poso kabeh. Kok diguna iki poso kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa niku pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Papa alu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Papa alu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhire pembantian wonten pembantian massal. Pasaka mongko wadul sapa Bani Israil sapa Bani Israil. Bon saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume. Kala nyekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaume Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah sak temene bumi lillahi kagungane Allah. Yurituha may yasha'u nibad. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yu'tiha tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wa. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini badhe sange kawulane Allah. Wal akibatu utawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji ulil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Masih Fir'aun ku jadu kok kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora tapi kowe tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa nek semangat bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal arda napa lillah.
Jabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana ba'di ma kita. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang. Ora perang ya lara kabeh mergo ditutup. Jadi logika sederhana. Udina ben sektor kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi ke kula mono. Tak wis wonten jenengan nggih pun. Padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada berubah. Paham ya? Padha-padha lara atau lara revolusi ada kemungkinan berubah. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya? Sama seperti kita. Kowe dadi wong nganggur ya lara, ikhtiar ya lara. Padha-padha lara atau ikhtiar sawangane kapan-kapan kaadil. Lah anak nganggur sama blesak. Kalau duwe guru nakalan, jadi cara berpikir duwe santri sithik lara, padha-padha lara kok akeh rame-rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mana wong waya logikane ngono sitok ya judes, papat ya judes atau papat. Nah logikane wong ora waya sitok e rumatane angel apa meneh? Nah ya terserah sampeyan cara kami Nabi Musa terserah. Lah nek kumpul tiyang nggih kok. Nek digeman kancanan medhit, kancanan medhit ya lara, wong lomo ya lara, kancanan wong lomo ana enake. Jadi nak wong nakal lho jane bojo elek ya makani ayu makani lewat. Ya ada sing ayu, ada logika. Ya tapi masalahnya sing ayu ra kriso. Ya juga ada partai kan ngoten. Sing gede ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gede. Tapi timbang sing gede blesek ra kok atuk sing cilik ora blesek. Mergo ning gede anak buah, sing cilik dadi ketua. Repot menurut jadi sudah tua satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial itu tua sekali tradisi dari tema ketuhanan yang ansih yang bersih kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan dan sama ngerti dan ini disorikil Quran urut-urutan cerita ini disorikil Quran tidak cerita mufasir tidak cerita tafsirnya tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufasirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya ilmu-ilmu kritisi hadis para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu itu. Tapi ini enggak disorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyah kalau dalam ilmu-ilmu detail hadis itu dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi enggak itu memang murni disorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tas. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendino kok kamu aku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukid diyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukid diyaha man alatini faj'ali sor. La ali attolu ila ilahi nawa. Firaun tangi sombong. Cek ini nak pangeranan dari pangerane langit Bu. Soal urusan bumi aku dino mlokam aku ora ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit kemungkinan ning langit tok tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida mau tak munggah tak kenalan ben apa? Pangeran. Ini baru kayak piramida Mesir, baru kayak Fir'aun. Baru kayak Fir'aun kepengen ketemu apa? Pangeran. Nah, Musa ora beto, logika iki kok gak mandi. Akhirnya nganggo jurus. Saya mengerani buyutem. Saya mengerani apa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe. Nah, nek padha-padha pangeran, Fir'aun tiba pangeran dini. Akhirnya ya Fir'aun ngomong, "Inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum napa?" Oh, jaikan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Fir'aun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lagu itu kejadukan apa? Wani nantang aku terus ganti patah. Ganti apa? Itu balik misalnya Pak Kulo kiai ngalim terus ditantang jajal lagu hijab lho kok terus ganti patah. Waduh. Urusan ngalim tidak atur apa? Hijab. Sih Pak Armando. Ya repot. Terus tidak adu gede. Ya ora paham, nek ini urusan hukum terus tidak adu. Terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora piye ganti napa?
pasang. Ya ora sambung. Nah, untung kena dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno. Ya, tapi kuno lah narasi ulang ora roh. Kalau padha matur sapa kamu Musa, udina ben larani kita. Mingkos beli antak tiana, sedurunge yen to teko sira Musa ana ing kita. Wa mimba di masjid lan tak usih teko panjenengan ana ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan apere kula ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa asar hukum ayub likan apa? Aduh. Asa muga-muga sapa hukum. Asa teng Quran maknane niku taruh. Asa muga-muga hukum sapa pangeran sira kabeh ayub likayen tong rusak sapa hukum. Aduh aku ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya Musa Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wa takhlifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam teng kene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolen kuwe. Mulane wae taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sakwise Fir'aun keok sing dadi khalifah sing dadi pemimpin kuwe. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wa kepa tak malu kali kaya apa kowe berbuat sira. Fir'aun nak kalah sing pemimpin kuwe tapi ora kok terus bebas pulsa bebas prak mboten di audit pangeran nak layak disiksa diseropi bisa tenan akhirnya Bani Israil tahu dia mimpin dibeli kurang akhirnya disiksa bisa malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi ketika Fir'aun rusak ikut kuwe jadi khalifah tapi bukan berarti selesai payang juro kayak patah. Mana pada jadi kiai hati-hati. Kadang kiai sing ora bernasab ke dia bagi nasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi bid'ah. Tapi kowe nek jadi kiai ora man begitu sama. Apa nek kowe jadi kiai yang tidak bernasab apa kemudian selesai sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa misalnya kiai gede ya salah. Apa nek kiai cilik ora salah. Jadi anak kiai gede dibeli kurang ajar. Apa anak kiai cilik ora kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisi pangeran, apa kena jadi khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat gue jadi khalifah, eling tetap bayang juro kayak patah malu. Bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet rojo hijau. Kalau saya dipimpin santri kita juga rawan tak? Nggak ada yang ketangkep di partai Islam. Nah, itu kan ya itu begitu. Karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Supaya mundur kayak para apa? Sama. Wastakhlifakum lan ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi sausé diangkat jadi khalifah, supaya mundur. Mongko nali sapa Allah kayak pakale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh dia ing dalam khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun atau kelompok Fir'aun di sini nak kelawan patek kulit. Bil kufti tegese kelan patek kulit. Wa nafsin kekurangan minat samarat sang biro-biro buah-buahan. La'alahum supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya zakaru belum eling sapa kaum Fir'aun. Ya itu nanti sebelum eling sapa kamu Fir'aun payung minu nama kau belum iman sapa kamu Fir'aun. Mestinya diberi ujian supaya iman, tapi mereka sudah punya logika. Logikanya ngeten iki, fa idza ja'at humul hasanatu qalu lana hadza. Fa idza ja'at mongko nalikane teko ing kaum Fir'aun apa al hasanatu apa kebaikan. Ayo khosku tegese kemaharjan walina lan kekayaan. Qalu mongko padha ngucap sapa kaum Fir'aun lana hadza, mak kita layak mendapatkan itu. Nastahik kuat, lalu tetap bagi kita hadhi dari ikhlas hasanah. Nastahik kuat tegese berhari kita ing hasanah. Walam yaskurulan orang podo syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nak duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi rezeki seret dari salah tangga, dari salah madhepe omah macam-macam. Piye karepe. Mboten angsal urip mboten.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jaga tegese patik wa bala lan bala. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek atau yen sapa kaum Fir'aun ya kasamu. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun di Musa lan Musa wa manan wong ma'ruf kang sertane Musa minal mukminin. Saing kira-kira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah. Manusia pembawa di sial. Ala innama ta'iruhum innahu. Ala ilingo innama ta'iruhum angistine te cara berpikir wong akeh sumugum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indawa iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh iki kelawan iki la ta'iru. Walakin aktsaruhum la ya'lamun. Walakin aktarum tetapi ne uti-ati wong akeh wilayah lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sak temene perkara isi kuhum kang mekenani sapa apa magum wong akeh min inti saking kersane apa. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun di Musa maring Musa. Marna ta'tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimumin. Marna ta'tina sumangsane nekakno sira Musa na ing kita bihi lan min ayatin saking siji ayat. Litas harona, itu paling supaya nyikir sira Musa, nak kita biar lan ayat. Fama anak nulaka buminin, mongko ora ana utai kita laka maring sira Musa buminin anak lanung sing iman kabeh. Pada mongko maksudna sapa Musa alih ing ngatasi kaum Fir'aun. Fartana mongko ngutus sapa ingsun alihim melarat ing ngatasi kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa tufan sing diarani tufan ku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa ma ila khuluqil jalisin, tumeka maring gulune wong sing nunggu kabeh sapataya. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarata lan wabah walang, belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenis belalang. Fa akala zarahum wa timarhum kadalik, ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkon-mengkon sapataya. Wal kummal lan kummal, esus niku cara sakniki kutu. Awwa naun nalkirat jenis kerang, tadi ribuan kerang nyerang nopo tanaman bani, tanamane kaum Fir'aun. Fatat tadi mongko ngentekno ngetut dureni apa kirat mataro kaul jarat, ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah nopo kerang. Wabah hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alang pira-pira kodok kata. Pamalaat mongko ngebahi apa dofati buyu tahu, ing pira-pira omahe kaum Fir'aun, wa ta'amalan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan engson ngirim ing getih timiyahim. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin timiyahim ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci bayinatin kang den rinci. Pasak baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa qalan semangsane tumitu alih ing ngatasi kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab wis disiksa. Nah wis disiksa ngiyah-ngiyah kuapok kalau lagi padha matur sapa kaum Fir'aun ya Musa hi Musa. Ud'u lana rabbaka bima ahida inda. Ud'u jalu sira lana maring kita rabbaka pengiran sira. Bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka inda ka ana ing saniki sira. Mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita. La in kasyafta annarisa. Lamun iso buka kita, lamun kosamin. Buka sira ana sanging kita arisa ing siksa. Lanu minan naitine bakal iman kita la kamaring sira. Walanur silan naitine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil lan Bani Israil. Fala maka sapna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah. Bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anhum sangking kaum Fir'aun arita ing siksa ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku baliwu sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka, tapi tetap aja idza yang kutun idza nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Fir'aun yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Fir'aun darum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Jadi ini nak wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa surunan padha durung sapa kaum Fir'aun ala kufri ing atase kafire kaum Fir'aun. Pantakom namung nyiksa sapa ingsun ing saking kaum Fir'aun. Fa abrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Fir'aun sak balane Bilyam ing dalam segara. Ail bahril milki tegese laut sing asin.
Di anahum lan sak temne kaum Fir'aun bisa bagi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Fir'aun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Fir'aun di ayatina lan ayat-ayat kita. Bahkan lan ana sapa kaum Fir'aun anhar sanging ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kabeh sing kula terangno wae. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau kelene. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa? Pengeran. Bahkan lan ana sapa kaum Fir'aun anhar sanging ayat ghafilina lali kabeh. Ela ayat tetep daruna tegese ora padha angen-angen sapa kaum Fir'aun. Ha ing